Ano na liwat dayon for today's situation? May nakuha kita, may nabilin na kwarta ha room. Pero man, kitaon ta niyan. Diyan lang kayo. Sit on the air. Ngada anay kita maglilimpyo ha usa nga room. So siya, may mga bag-o nga pinamalit an nag-check-in ngadi, may mga bag-o nga mga bado, may mga sticker pa nira nga pinambilin. Arin irimnon, di ibala na ugaring, wala ubusan na lang mga burukot. May posporo nira. Okay. Adi pansiyot na usa di ila room nga may-ada ako nakit-an na sinisiring na wire para han charger. O, nakita ako. Ako na la liwat ini liwat, magpinangalit liwat. Damo tak magtitirok ngadi, Ginoo ko, tabangan sa sangguti na mga Diyos. Ayan, maglilimpyo na kita at nilukutan taklap. Tas ang mga punda. Siyempre, may-ada ak ngadi nakit-an. Di ko maaram kun ano ini hiya. Siyahan, pagkita ko, hala, may-ada ka na ID time. Gasi ko niya kuan, gutiay nga Bluetooth speaker. Pero diri ngay-an, kapag kita ko kuan ngay-an hiya, hin vape. O, nabilin an iya vape. Okay na mga kabataan ini. Diri ay nanginginano, sana magkalaka, sana magkagaso, may magkabibilin na kulit. Pwede nga at least natatanggal pa ira kuan lawas ay sigurado mabibilin nga mapupurutan ko gurit nga lalabutan. Ay. Agi kita ini nang kami, ano na kung vape, diri oras. May vape na, may wire pa. Bongga na ba? Tama kasi, good night. Ngadi naman kita usa nga room. Ngadi naman ha usa nga room malimpyo. Wala nira pagkaon an mga siyot. Wala nira mga siyot naging bilin na ako. Na very good talaga ini mga kabataan, mga tawo ini. Op! Di ba? O. Ako talaga ito tatag-usa-usa pagpapagtaklap nga ni mga okay. Bangin pa nagkakabibilin pa, nagkakaiipit, o ta. Di ba? Di amo na nakakita ako ngada hin kwarta. Pira man? O. 15 pesos. Agi, Ginoo ko, tabanga sa Diyos. Intangan-tangan ko lang 15 pesos. Wala na la nila purutan, tawon man. Para na la kuno ito akon. Sige, pamariskad ni Bayos, kay bangin mamiada ila room. Ngan, may-ada pa ko nakit-an na very important. Siyadan! Robust, robust, robust. Bahala kamo nga mga berat kamo kun ano iyo katawag ito. Nag-robust? Kabata pa man adto hiya nga nag-check-in nga lalaki. Nag-robust pa hiya. Ay, nagdurong ito na utog it iya lalabutan. Man, duha pa gud inog nga robust. Ay, agay na bata. Kasi todas adto an muhit-puhit, pungag adto. Rumpagan paminggana kay duha niyan gin-inom nga robust. Okay, that's all. Thank you so much for watching. Bye.